Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Шӑп 3 ҫул каялла, 2010 ҫулхи августӑн 29-мӗшӗнче Чӑваш Республикин иккӗмӗш президенчӗн Михаил Игнатьевӑн инаугурацийӗ иртнӗ. Вӑхӑт нумай та иртмен пек, ҫапах та ҫав тапхӑрта улшӑнусем те сахал мар пулчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне тӗплӗнрех тишкерер. Раҫҫейӗн ун чухнехи президенчӗ Дмитрий Медведев Патшалӑх Канашне Чӑваш Ене ертсе пымашкӑн Михаил Игнатьева сӗннине республика ырласах йышӑнчӗ. Депутатсем те пӗр иккӗленмесӗр тӑван тӑрӑха тытса пымашкӑн влаҫ тилхепине ӑна тыттарма тӗв турӗҫ. Вӗсем йӑнӑшмарӗҫ. Федераци саккунне улшӑнусем кӗнӗ май 2012 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен республика президенчӗн должноҫне пӑрахӑҫласа республика Пуҫлӑхӗн статусне йышӑнни те аталану ҫулӗшӗн чӑрмав пулмарӗ. Пӗтӗмӗшле илсен юлашки 3 ҫулти ҫитӗнӳсем пирки пите хӗретмесӗрех пӗлтерме пултаратӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ иртнӗ эрнере журналистсем валли йӗркеленӗ пресс-конференцире. Манӑн халӑхран пытармалли нимӗн те ҫук, пӗтӗмпех куҫ умӗнче, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӑл республикӑна ертсе пыма тытӑннӑранпа шута илнӗ ӗҫсӗрлӗх шайне икӗ хут чакарнӑ. Паян Чӑваш Ен ӗҫсӗррисен йышне пӗчӗклетес тата ӗҫе вырнаҫтарас енӗпе федерацин Атӑлҫи округӗнче малти вырӑн йышӑнать. Ҫакӑ ҫынсен тӗлли-паллисӗр ҫапкаланса ҫӳременнине, право йӗркине пӑсас ҫул ҫине тӑманнине пӗлтерет-ҫке. 2010 ҫулта ӗҫ укҫи парӑмӗ 120 миллион тенкӗ пулнӑ-тӑк, кӑҫалхи июлӗн пӗрремӗш тӗлне 4 миллион та 800 пин таран чакнӑ. Шалу халӑхӑн ҫав вӑхӑтран пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне сисӗнмеллех хушнӑ. Медицина отрасльне модернизацилеме укҫа нумай хывнӑ. Больницӑсене тӗпрен юсанӑ. Халӗ шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме пикеннӗ. Ҫынсен ырлӑхне ӳстерес тӗллевпе ӗҫе кӗртекен политикӑн тӗп кӑтартӑвӗ халӑх йышӗ хӑй еккипе юлашки 20 ҫулта пирвайхи хут ӳсни савӑнтарать. Ҫемьесенче иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ачасем ҫут тӗнчене килеҫҫӗ. Чӑваш Республикин кредит рейтингӗ пысӑк. Электрон бюджечӗ ӑнӑҫлӑ хута кайрӗ. Патшалӑх парӑмӗ чаксах пырать. 2007-2008 ҫулсенче республика 2 миллиард ытларах саплаштарнӑ пулсан, 2011-2013 ҫулсенче тӳрех 12 миллиард тенке яхӑн. Республикӑн экономика, политика лару-тӑрӑвӗ тӑнӑҫлӑ. Граждан обществин пӗлтерӗшлӗ институчӗсене, общество палатине, Этем, ача, предприниматель прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен малаллах ҫирӗппӗн утать. Игорь Поручиков, Республика. Елчӗк районӗнчи тӗп тип тимешсем ялта фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Малтанхи медпункт тӑрри те шӑтса кайнӑ, урайсем йывӑҫран пулнӑран ҫӗрме тытӑннӑ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тума йышӑнни питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Паян ҫӗнӗ сыватмӑша уҫнӑ ҫӗре халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Елчӗк районӗнчи Тип Тимеш ялӗнче пурӑнакансемшӗн паян пӗлтерӗшлӗ кун. Кунта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне хута ячӗҫ. Ӑна хӑпартма республика бюджетӗнчен 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тухтӑрсене ҫӗнӗ оборудованипе, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Диагноза палӑртма пӗрремӗш пулӑшӑва халь Тип Тимешре пурӑнакансем хӑвӑртах илме пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксем яла таврӑннӑран вырӑнти тухтӑр кирлех теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Енре 100 фельдшер-акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Кӑҫал 20-мӗш хута каймалла. Органсенче ӗҫлекенсен, ҫынсен пӑхмалла халӑх мӗнле пурӑнни ҫине, халӑх нушине пӗлсе тӑрмалла. Вӑхӑтра ҫынсем чирлеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене медицина енчен пулӑшу памалла. Эпир паянхи куна пӗрремӗш ӗнтӗ диагностика тумалла тетпӗр. Халӑха вӑхӑтра диспансеризаци тунӑ хыҫҫӑн чир чирсене тупсассӑн кайран больницӑра лечи тумалла. Ӑна валли паянхи куна медицина препарачӗсем илетпӗр пулсассӑн, лекарствӑсене илетпӗр пулсассӑн темиҫе ҫул каялла ҫителӗксӗр пулса, вӗсем паян пин ҫителӗклӗ. Здравоохранени енчен илес пулсассӑн стандартсем пирӗн йышӑннисем пур. Ҫав стандартсене пӑхӑнса эпир паянхи куна мӗн май пур таран патшалӑх енчен пулӑшмалла, бюджет енчен пулӑшмалла, пулӑшма тӑрӑшасшӑн. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ медпунктпа паллашрӗ, кунти кабинетсене кӗрсе тухса хак пачӗ. Е фельдшер-акушер пунктсене хӗлле кӗркелесе курнӑ, унта температури 18 градус та ҫук, 10-12 градус, ӑҫта вутӑпа хутаҫҫӗ, ста топливопа. Процедурӑна килсессӗн ҫын сывалас вырӑнне чирлесе кайма пултарать тетчӗ. Вот ҫавна шута хурса эпир паянхи куна сире валли ҫак пахалӑхлӑ япаласене тӑватпӑр. Елчӗк районӗ ҫулсерен аталанса та илемленсе пырать. Кун пирки вырӑнти ҫынсем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Нумай пулмасть Елчӗкре ҫӗнӗ ҫул хывнӑ. Халӗ кунта машинӑпа ҫӳреме те, ҫуран утма та кӑмӑллӑ. Паллах, кун валли сахал мар укҫа тӑкакланӑ. Елчӗкри ҫынсем пурӑнакан ҫуртсем ҫине те кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӳрт тӑррисене, коммуникацисене улӑштараҫҫӗ. Килкартисене йӗркене кӗртме чечексем лартса ӳстереҫҫӗ. Паллах, кунта вырӑнта пурӑнакан ҫынсен те тӳпи пысӑк. Ҫавӑн пекех паян шӑпӑрлансем валли тепӗр хӑтлӑ ача сачӗ хута ячӗҫ. Ҫӗнӗ. Ҫӗнӗ ҫурта ачасем хӑнӑхма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тулли кӑмӑлпах вӗсем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, килнӗ хӑнасем валли те концерт лартса пачӗҫ. Кӑҫал кӗркунне ку садикре икӗ ушкӑн уҫӗҫ. Ҫитес ҫул тепӗр виҫӗ ушкӑн ӗҫлеме тытӑнӗ. Пӗтӗмпе ача садне 95 ача ҫӳреме пултарӗ. Вӗсем валли кунта аталанма пысӑк майсем туса панӑ. Пысӑк спортзал, апат пӗҫерме ҫӗнӗ йышши оборудовани, сӗтел-пукан туяннӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемшӗн ку, паллах, пысӑк савӑнӑҫ. Эсир тата та телейлех тесе Ачасене ҫывратман та ҫуратмалла пулать. Ак пӗчӗк аслисем килсе леҫеҫ, илсе каяҫ. Елчӗк районӗнчи ӗҫҫӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ канашлупа вӗҫлерӗ. Паянхи кун район мӗнле ҫынне пӗрле пуҫтарӑнса пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре республикӑри шкулсене микроавтобус уҫҫисем пачӗ. Хаваслӑ лару-тӑрӑва шкул ачисем те, вӗсене вӗрентекенсем те хутшӑнчӗҫ. Ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн хаклӑ парне парса чӑннипех савӑнтарчӗҫ. 22 ҫӗнӗ Peugeot микроавтобус кӗҫех шӑпӑрлансене ялсенчен шкулсене турттарӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев ачасене паянхи куна шкула кайсассӑн условисем туса памалла. Мӗнле условисем? Учительсем вӗсене кирлӗ пек пӗлӳ памалли условисем пулмалла. Ачасем ҫӗнӗ 21-мӗш векра пурӑннӑ чухне ҫак пӗлӳсене илмелле. Ҫавӑнпа та эпир калаҫатпӑр, вӗсем питӗ савӑнаҫ, каникулта кантӑмӑр теҫ, вӑй пухрӑмӑр теҫҫӗ. 1 сентябрь ҫак вӗрентӳ кунӗнчен пуҫласа малалла вӗренессе хӑйсем шухӑшӗсемпе каласа параҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал шкулсене 44 автобус уйӑрса панӑ. Ҫавна валли 68 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Анчах та паянхи парне урӑхларах. Ют ҫӗршывра кӑларнӑ транспорт хатӗрӗ. Хальччен шкулсене е ПАЗ, е «Газель» маркӑллӑ автобуссем панӑччӗ. Кусем вара хӑрушсӑрлӑх енчен пахарах тата шанчӑклӑрах. Пӗрремӗш автобус пирӗн 2002 ҫулта пынӑччӗ пирӗн пата. Но унтанпа шкул автобусӗсем кивелеҫҫӗ, ҫавӑнпа та автобуссене ҫӗнетни вӑл питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн юсав ӗҫӗсем те ҫине-ҫинех пулаҫҫӗ, тӑтӑшах ҫӗмӗрӗлсе каяҫҫӗ автобуссем. Автобус ачасене вӑхӑтра турттарма та йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ автобус ӗнтӗ пур енчен те тивӗҫтерет. Шкул ачисем те хаваслӑ кӑмӑла пытармаҫҫӗ. Вӗсем интереслӗ те пулӑмлӑ кунсене кӗтеҫҫӗ. Ҫак автобуса панӑ май эпир концертсене кайса куратпӑр, соревнованисене, конкурссене кайса килетпӗр. Пӗтӗмпе те паян республика тӑрӑх 325 шкул автобусӗ чупать. Вӗсем 678 маршрутпа 14 пине яхӑн ачана ялсенчен шкулсене турттараҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Спорта пуринчен ытла юратакансем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Паян ҫакна Раҫҫей тата Европа рекордне ҫӗнетни ҫинчен калакан свидетельство панӑ чухне палӑртрӗҫ. Ирхи зарядкӑна кар тӑрса тухнипе ҫак чыса тивӗҫнӗ Шупашкар. Халӗ тӗп хула Гиннесс кӗнекине кӗресшӗн. Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче Хӗрлӗ тӳреме 28 пин те 250 ҫын пухрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакансем ирхи зарядкӑна тухрӗҫ. Ун чухне пурин те пӗр тӗллевччӗ. Сехете яхӑн хаваслӑ кӗвӗпе тӗрлӗ хускану пурнӑҫласси. Унта «Счастливы вместе» киносериалта ӳкерӗннӗ Виктор Логинов, Олимпиадӑра тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухнӑ спорт ӑстисем йышлӑ хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малтанлӑха хатӗрленӗ 17 пин браслет тӳрех саланса пӗтнӗ. Халӑха шутласа пӗтерме йывӑр пулин те ҫак ӗҫе волонтерсем пурнӑҫланӑ. Вӗсем 150 ҫынна яхӑн пулнӑ. Кашниех ятарлӑ пӗр ушкӑншӑн явап тытнӑ. Ҫамрӑксене интернет урлӑ Шупашкарти волонтерсен базинчен пухнӑ. Вӗсен хӑйсен ӑсталӑхне универсиадӑра тата ытти ӑмӑртура туптанӑ. Хула уявӗ умӗн виҫӗ эрне маларах зарядкӑна хатӗрленнӗ. Эпир ирхи зарядкӑна ирттерме пулӑшрӑмӑр. 150 волонтер пулӑшрӗ. Зарядка умӗн пире мӗнле ҫынсемпе ӗҫлемелле, вӗсене тӑратмалла вӗрентрӗҫ. Пирӗн юратнӑ хула Книга рекордов Гиннеса кӗни пире питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататпӑр. Паян Пари информаци агентствин президенчӗ Алексей Свистунов Шупашкар пысӑк йышпа ирхи зарядкӑна тухас енӗпе Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекине кӗнине каларӗ. Вӑл хӑй ҫав кун Шупашкара килейменшӗн чунтан хурланни пирки пӗлтерчӗ. Ҫапах Чӑваш наци телекуравӗ уҫӑ эфирта ӳкернӗ видеона пӑхнӑ май Чӑваш Еншӗн питӗ савӑннине пытармарӗ. Ҫав савӑнӑҫлӑ саманта паян пурте пӗрле тепре аса илчӗҫ. Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекин тӗп редакторӗ тата пуҫаруҫи Алексей Свистунов сывӑ халӑх пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Чикӗ леш енчи ҫӗршывсенчи пек диван ҫинче выртса сӑра ӗҫсе спорта экранпа пӑхса лармалла мар терӗ. Унсӑрӑн пахча ҫимӗҫе ҫаврӑнас хӑрушлӑх пур. Ҫапах та Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе ҫӗр ҫинче пуринчен те ирттернине пӗлтерчӗ. Шупашкар 2007 ҫулта чи пысӑк простынь, утиял ҫитти, минтерпичӗ ҫӗлессипе ҫӗршыва тӗлӗнтернӗ. Халӗ Чӑваш Ен рекордсен Гиннес кӗнекине кӗресшӗн заявка хатӗрленӗ. Ҫакна Алексей Свистуновпа Леонид Черкесов алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Хаклӑ хӑнана чӑваш шупӑрӗ парнелерӗҫ. Вӑл уншӑн хӗпӗртенине пытармарӗ. Чӑваш Ен вӑй-хӑватне, кӑмӑлне лайӑх туяс тӗллевпе ӑна килте тӑтӑшах тӑхӑнса ҫӳреме шантарчӗ. Анчах савӑнӑҫлӑ лару-тӑру унпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ. Ҫурҫӗрти Беринг проливне ишсе каҫнӑ Татьяна Александровӑна та паян чысларӗҫ. Вӑл Чукоткӑпа Аляскӑна уйӑракан шыв ҫулне парӑнтаракансен 60 ишевҫӗ йышӗнче пулнӑ. 2 градуслӑ шыв температури ӑна хӑратман. Хӗллесерен пӑрлӑ шывра сывлӑхне пиҫӗхтерет. Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова ҫак ишеве Чӑваш Енрен пӗчченех хутшӑннӑ, тӗнче рекордне лартнӑ. Ҫак зарядкӑра участвовакан хула ҫыннисене пурне те эп тав тӑвасшӑн. Осамсӑр действительно ҫак рекорд пулмаҫҫӗ. Питӗ пысӑк тавтапуҫ. 200 ытла хулапа ял тӑрӑхӗнче пулнӑ Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекин ялавӗ хӑйне евӗрлӗ вӑй паракан ҫӑлкуҫ пек, терӗ Алексей Свистунов. Юлашкинчен пурте пӗрле сӑн ӳкерӗнсе ҫӗнӗ рекордсем лартма калаҫса татӑлчӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Константин Иванов сквер Шупашкар хулин авалхи пайӗн паллӑ вырӑнӗ. 17-18-мӗш ӗмӗрсенче ҫак урамра хӗрарӑмсен Никольский мӑнастирӗ вырнаҫнӑ. Унта вырӑссен пӗрремӗш патшин Михаил Романовӑн асламӑшӗ юлашки кунӗсене ирттернӗ теҫҫӗ. Мария Шестовӑна ҫавӑнтах пытарнӑ имӗш. Тӗрӗссине пӗлес тесе историксемпе археологсем халӗ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Социализмла революци хыҫҫӑн иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче Никольский соборне тӗппипех аркатнӑ. Унӑн чулӗсенчен вара пурӑнмалли ҫуртсем хӑпартнӑ. Халӗ историксемпе археологсем ҫак таса вырӑнӑн ят-сумне ҫӗклесшӗн. Вырӑс патшин асламӑшӗн виллин юлашкийӗсене тупас тӗллевпе археологсем хӗрӳленсех ӗҫлеҫҫӗ. Тинтерех мӑнастир пулнӑ вырӑнтан никӗс чулӗсене чавса кӑларнӑ. Ҫак чиркӳре Иван Грознӑйӑн асламӑшне пытарнӑ тесе калаҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта чавса ҫавӑн юлашкисене тупасшӑн. Вот ҫавӑнпа кунта Чӑвашра тӗпчевпе наука институтӗнчен килнӗ археологсен отделӗнчен эпӗ вӗсемпе пӗрле хутшӑнса тоже чавса тӗпчетпӗр ҫак вырӑна. Романовсен кил-йышӗ пуҫланса кайнӑранпа 400 ҫул ҫитнине историре хӑварас тӗллевпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе Мария Шестова боярине вилтӑпри ҫинче часавай уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Мускав Ӗпхӳ трасси ҫинче Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӑкӑрвар ялӗ ҫывӑхӗнче патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн автомашинипе «Жигули» автомобиль ҫапӑннӑ. Аварире икӗ автоинспектор тата иккӗмӗш машина хуҫи те вилмеллех аманнӑ. Хӑрушӑ авари ӗнер кӑнтӑрла ҫитеспе пулнӑ. Сӑлтавӗ хальлӗхе паллӑ мар-ха. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем, полици лейтенанчӗпе аслӑ лейтенанчӗ пиллӗкмӗш моделӗ «Жигулере» ларса пынӑ. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫӗнче пурӑннӑ 57 ҫулти Кузнецов вара 14-мӗш моделлӗ «Ладӑпа» Шупашкара яма тухнӑ. Мӗнле майпа ҫак икӗ машина пӗр-пӗринпе ҫапӑннӑ-ши? Ҫул-йӗр аварийӗн сӑлтавне Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ тӗпчет. Хальхи вӑхӑтра судпа медицина экспертизи ирттереҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.